Fardan dari Partai PAS Aceh. Lôn alamat di Leuek-Leuek, Meunasah Teureubue, Kecamatan Mutiara, Pidie. Deungon nyoe, aplikasi video nyoe untuk lôn lakée meuáh ateueh ujar kebencian dan kesalahan lôn nyang ka lheueh lôn tuléh bacut bak medsos kepada, yang pertama, Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Yang kedua, kepada Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan keluarganya. Yang kedua, ulôn meulakée meuáh kepada Angkatan Sri Polri yang seluruh. Bismillahirrahmanirrahim. Fardan dari Partai PAS Aceh. Lôn alamat di Leuek-Leuek, Meunasah Teureubue, Kecamatan Mutiara, Pidie. Deungon nyoe, aplikasi video nyoe untuk lôn lakée meuáh ateueh ujar kebencian dan kesalahan lôn nyang ka lheueh lôn tuléh bacut bak medsos kepada, yang pertama, Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Yang kedua, kepada Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan keluarganya. Yang kedua, ulôn meulakée meuáh kepada Angkatan Sri Polri yang seluruh Aceh. Yang keulhée, ulôn lakée meuáh langsung bak kuburan wali di Meureuga. Meureuga. Insya Allah, lôn jak keunan. Dan yang keulimong, di samping ulôn, yang keulimong didampingi oleh beberapa wartawan, kepada wartawan KPA dan disertai oleh wartawan yang lain. Deungon nyoe, ulôn sangat menyesal dan ulôn menyesal, menyesal sigoe teuk lôn peugah, sigoe teuk ulôn ulangi, menyesal han lé lôn ulang, han lé lôn peugah-peugah nyang jeuet keu teupeh hati syedara-syedara lôn. Sigoe teuk ulôn ulang, ulôn lakée meuáh pada bandum syedara lôn nyang na sinoe ataupun nyang na di luwa dan juga nyang na di seluruh Aceh, ulôn lakée meuáh segala-galanya peue nyang lôn, mungkin manusia nyan keuh, kadang manusia nyoe hana beutôi mandum, na keusalahan. Ulôn memang mengaku keusalahan. Mat sigoe teuk ulôn lakée meuáh keusalahan lôn nyan. Deungon na ulôn lakée meuáh nyoe, man bak ureuëng droeneuh peue meuáh lôn, lôn harab that dak jeuet bék lé tapeupanyang masalah nyoe. Alhamdulillah, ka neutem neujak keunoe, ulôn pih lôn tem siap lôn beurangkapeue. Insya Allah han lé meuulang lagée nyang ka beurangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musliadi Teureubue, 9 Februari. Lakée meuáh bak Mualem. Lakée meuáh bak Mualem.